dito ah. Ganda ni Ma'am John. Ay ba, nisuna da dyan. Nakaidad dyan. Mayat. Dati na danunak kita ta. Kapag? Kamutan? Ano po kamutan? Talaga nakaidatatay. Lampay. At dagatapan nakabalin na aya. Biglamot na nga nagpukaway. Ina. Nandiyo na? Nandiyo na? Nandiyo na? Hi na, abaw, Madam Juna. Ta talaga, ilumangan nakpailaang. Ay, nata talaga umulik pa, hindi ta nga to tikayaw, tanog lumang. Ang po, dagito yan nga mangutangan. Awala, umaanda nga aglumangan. Mukha naman ta. Apaw, ilumangan niya pa ila dagita utang niyaw. Wala, dagito nga mangutangan. Di ba ito? Juliting mo. Mukha naman ta. Lumay sabit ka dita. Ay na, gungguram. Apaw, ilum-ilumangan daki din. Ay na. Kumpaiti ko na, ma. Ay, ibayad mo. Ay,